Loron 5 fulan Maiu sai hanesan loron istóriku, no iha loron ne'e mak determina pasu foun ba istória Timor-Leste nia luta ba independénsia. Tanba iha loron ne'e mak povu bele deside nia destinu liuhusi referendum. Tan ne'e Parlamentu Nasionál halo abertura ba komemorasaun 20 anos referendum no abertura ba Semana da Língua Portuguesa. Deputadu Duarte Tilman liuhusi plenária segunda ne'e iha Parlamentu dehan, tinan-tinan tenke komemora loron ne'e atu ema hotu bele iha hanoin katak loron 5 fulan Maiu hanesan loron ne'ebé apoiu husi Nasoins Unidas bele hetan oportunidade deside nasaun nia destinu. Deputadu ne'e mós husu apoiu atu aprova votu de saudasaun tinan 20 no Akordu 5 de Maio 1999, votu de saudações ba língua portuguesa da cultura dos países da língua portuguesa. Iha fatin hanesan, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe dehan, loloos ne'e komemorasaun ne'e monu iha loron 5, maibé tanba loron ne'e monu iha domingu, tan ne'e labele komemora no muda ba segunda ne'e. Nia mós afirma liután katak governu halo hela preparasaun ba 20 anos referendum. Tanba ne'e mak Parlamentu halo abertura ba Semana da Língua Portuguesa, no mós abertura ba komemorasaun 20 anos referendum. Madalena Horta, STL News.